tristesse de la maison, à la chute du crépuscule. On dirait que des roses brûlent. Il flotte une odeur de poison. Dans son cadre en feuillage d'or, la glace ancienne apparaît blêmie. Et d'étranges chimies, dans l'obscurité, c'est là-bas. Qu'est-ce qui va mourir? Quel deuil s'apprête? Quel complot? Le jour se hâte de finir. Les lampes naissent dans un halo. L'ombre est changeante comme un ciel. Combat de l'ombre avec les lampes. On croit voir couler du sang et du fiel. L'ombre est enfuie et rampe. L'ombre n'est plus noire. Elle est verte. Empoisonnée. Il semble, peu à peu, comme si une porte s'était ouverte sur un jardin vénéneux. Ah, tout ce que le soir nous inocule, de dégoût de vivre et d'aquabon, et de poison mental auquel nous succombons. Ah, ce crime quotidien du crépuscule.